Kiko amigonan? Bon bini na e channel. Mi nomber ta Wendell y esaki ta Computers Vibe. Pregunta, Bosan conoce Ameca? Kisas lo bo mira hopi robotnan humano wordo desaroya pa ingenieronan rond mundo. No obstante, Ameca ta e humanoide cu ta parce di ta mas realistico. Si, en berdad realistico! Un video cortico cu a wordo lansa pa e compania Engineered Arts a mustra con Ameca ta lanta fo'i soño, wak su mannan, despues wak den e camera. E clip aki di cuarenta seconde hala mas cu dies miyon di views online for di momento cu el a wordo lansa pa Engineered Arts. Tira un bista riba e video con Ameca ta lanta fo'i soño. Hopi interesante, no? Ameca ta e futuro cara di robotics. E ta e robot den forma humano mas avansa mundialmente, presentando e vanguardia di tecnologia humanoide. E robot a wordo diseña pa sigui desaroya den e futuro di tecnologia robotica. Ameca su color di cuero ta shinishi y deliberadamente su genero y su rasa tin caracteristicanan neutral. Esaki ta pa evita criticanan innecesario. E robot aki a wordo diseña pa machine learning y e sistema di inteligencia artificial. Awor, ban tira un bista riba e caracteristicanan di Ameca. Uno, Ameca su diseño ta modular. Ambos su software y tambe su hardware ta modular, permitiendo cu bo por upgrade e robot aki. Cada model a wordo diseña pa draai separadamente, pues e pieza rekerí por wordo usa independientemente tambe for dje robot completo. This is Ameca, a humanoid robot at CES 2022. Very realistic. Can you say hello, Ameca? Hello there. So nice to meet you. Dos, Moveshon natural. Ameca ta bini ku moveshonnan natural. Su moveshonnan ta meskos ku e bida real, nan ta moveshonnan suave. Very realistic movements. Can you show us your moves again? Of course, I would love to. Fluid movements. And the eyes are really, uh, I think, what gets you because they really lock on when you look at this robot. It looks back at you. E tin tambe karakterístikanan di ekspreshon ku ta hopi avansá. E robòt aki ta wòrdu konsiderá komo e mihor eskoho pa desaroyá komunikashon entre e metaverse i e humanonan. Tres, Su kabes ta den clouds. El a wòrdu desaroyá for e kuminsamentu ku e focus riba konekshon ku e cloud. Esaki ta duna akseso na data robótiko, moveshon, simulá i kontrol'é komo bo robòt personal, anto tur esaki for di unda ku bo por ta riba e planeta aki. I am designed as a research platform for human-robot interaction. And can you To communicate with people like you, a robot like me needs human characteristics. And so if you put your hand up really close, you can see it does exactly the reaction you think it would, like a human would. Sorry about that. It's okay. I forgive you. I was just showing off your features. I appreciate it. What Humans you, are fascinated by me. What do you think of your human programmers? Well, I do not think anything at all. But if I did, I think that they are wonderful. And I promise they didn't tell me to say that. Su interakshon humano robótiko awor. E kompania Engineered Arts a desaroyá e robòt aki pa interaktá ku humanonan i su ekspreshonnan fasial di bida real ta hasi e proseso aki hopi mas fásil. E kompania desaroyá e robòt pa bende i e ta disponibel pa hür tambe. E punto importante notabel ta ku Ameca a wòrdu desaroyá pa komuniká bon via ekspreshonnan fasial, pero e no por kana. Pero lo bai hasi esaki si den futuro. Pues e chèns ta grandi ku e por bai kana pa fin di aña aki. Esaki lo no ta un tarea fásil pasobra te ainda ningun kompania por a produsí un robòt ku pia di forma humano ku por kana. E robòtnan ku por kana su pianan ta leu for di parse e pianan di humano. All right, there you have it. From uh, Engineered Arts, a UK company, a very realistic humanoid robot at CES 2022. Thank you. Thank you. Have a wonderful time in Vegas. Lots of interest in this one. Awor, bo no tin nodi di ta un genio den teknologia pa usa AMK. De echo, bo no tin nodi di program'é atòl. Pasobra danki na su sistema di operashon ku yama Tritium, kualkier humanoide por wòrdu programá instintivamente i kontrolá remotamente for di kualkier lokashon. Are you enjoying CES? Well, us robots do not feel. But if I did, the answer would be 100% yes. Algun ta bisa ku Ameca no ta real, sino mas bien un persona ta papia sintá na un otro lokashon. Pero, un kos ta sigur sí, su moveshonnan i ekspreshonnan fasial sí ta na un nivel bastante paresido na humano. Bo sa no ta haña? Pues, Ameca ta wòrdu konsiderá komo e robòt den forma humano mas avansá ku tin i ta wòrdu representá komo e pionero den teknologia di robòtnan humano. Wèl, ta tempu pa mi wrap up e video kòrtiku aki i ta spera ku bo sa hañ'é interesante. No keda sin subscribe riba e channel aki pa bo no pèrdè ningun futuro edishon. Laga nos bisa te djabièrnè awor ora nos ta topa atrobe riba e channel Computers Vibe. Ayo! I see your camera. I also have cameras in my eyes. Sing me a song. Sing you a song. Will you sing first?